Bonjour à tous et merci, merci encore une fois d'être avec nous ici même à Bassin Labou sur Kanal Austral comme d'habitude pour parler de la musique, pour parler de ces artistes dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste. Aujourd'hui, j'ai l'immense plaisir d'avoir avec moi deux DJ. Oui, quand j'écris DJ, j'écris toujours avec un D, avec un J. Aujourd'hui, j'ai mis un S à la fin parce que j'ai Mathias et Karen avec moi. Comment ça va, Karen ? Ça va, tranquille. DJ Karen. Oui. Ah, d'accord. T'es pas venu tout seul aujourd'hui ? Non. Kisa sé bonom a koté ou la ? C'est mon copain. Et il appelle comment ? DJ Mathias. Makas ou Mathias ? Mathias. Mathias ! Koman i lé, DJ Mathias ? Lé la mèm. Lé dan, lé dan la plas. Hein, konmsa i di sa chez vous, là, dans votre jargon, là, on est dans la place, comme ça. Parce que DJ Mathias, toi, tu chantes aussi. Oui, oui, je chante. Tu chantes en même temps. Oui. Hein, tu fais DJ et tu chantes aussi. Oui. Hein ? Mais tu chantes quoi, toi, comme chanson ? Bah, en fin de compte, ben, mi fé du zouk, oui, konpa, oui, tout ce qui dit love, en fait. Ah, et tu aimes ça, le love ? Oui. Hein ? Oui. Mais c'est arrivé depuis combien de temps, ça ? Depuis petit, ça ? Ben, mi lé dan la mizik dopi tan pti, mé mi shant vréman, vréman mèm dopi 2019. Ah, il y a pas longtemps quand même, 2019, il y a 4 ans à peu près, hein. Ben, en fait, koman la arivé la, gingn in kou d'kongn dan shomin, kan la marshé, la, sa trébishé, épi apré, la di konmsa, sa shanté ? Ben, en fait, ben, navé in jenn fiy ke té yèm la mizik, é pèrsone té vé èd ali, an fèt. É sé de la, ben, ma komansé, ben, ma la réaliz son rèv é, ben, du kou, ma shant avèk li. Ah. Et c'était pas Karen, non ? Non. Hein. Karen, ben, koman ou la koni Karen ou avèk zot dé lé DJ mintnan la ? Ben, koman ? Karen, mi koné ali dopi 2011. Ma koné ali dan in lékol spésializé. É ben, apré, nou la fé kamarad avèk. Hein, kamarad. Donk, voilà. Kamaron ? Voilà. Ah, bah, na fé in ti koukou a Sista Flo, hein. Kamarad Kamaron. Oui, kamarad Kamaron. É dopi lontan i dir zot ti bonèr ansanm konmsa la ? Ben, sèt ané i fé 3 an. Donk voilà, nou lé fiansé é la fin de lané, nou doi marié. Ah, lé gayar sa. É zot i fé bonpé de shoz ansanm parske zot lé DJ ansanm tou lé dé. Alor, Karen, ésplik amoin in ti kou, hein, ésplik amoin. É sé koi le travay d'in DJ konmsa, kan ou fé DJ la ? Kosa ou fé kan ou lé DJ ? Ou mix de la mizik ? Oui. Ouais. É ou koné le matérièl bien par kèr ? Oui. I fo ou na lorèy mizikal. I fo ou antann la mizik, hein. Oui. Hein ? É donk, ou fé dé zasanblaz. Oui. Ouais, ou asanm dé mizik. Oui. In pé konm banna kan i fé le vin la, i asanm le vin ansanm, apré i fé in nouvo vin, mé ou asanm la mizik ansanm pou fé dans demoun. Ah, moin non, mi fé sa o azar, koman ? Koman sa, o azar ? Apré, kan mi trap in son, é mi kal ali si in ot son, apré mi anvoy. Ah ouais. Ou gard le ritmik, ou gard si sé in 90 ou in 110 ou in 120, et cetera. Ou fé an sort ke tout le moun lé dan la mèm gam la. Oui. Hein, kan nou di in 120, hein, ah, banna i koné pa zot, hein. Ah, nou, nou koné, nou, hein. Sétadir ke le ritm, boum, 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 konmsa la, oui, hein, é ben, i fo ke kan ou mix la, tout lé parèy, oubien sinon ou pé shanjé, ou pas d'in 120 a in 80, ou in 90, 90. Défoi, mi fé dé tranzision. Oui. Par égzanp, mi mèt séga, mé mi pas a raga. Ah bon, ouais, ouais. Parske lé dé i sava ansanm. Oui. Lé dé i marsh bien ansanm. Oui. Ah, dakor. É dopi konbien de tan konmsa, ou mix konmsa ? Dopi... Na lontan ? Oubien pa tro lontan ? Dopi k'ou la koni Mathias, sa ? Oui. Ah bon ? Donk na 3 an, 4 an a pé pré. Oui. Sé li la donn aou lamour de la mizik konmsa ? Oui. Ah bon ? Oui. Sé li la donn aou lamour de la mizik ? Oui. Hein. Oubien sé li la donn aou lamour épi apré la mizik lé vni apré ? Oui, mi konpran. Oui. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Mé alé oir in kou Mathias, hein. Parske aou la, ou shant pa, ou la di amoin. Non. Ouais, aou fé de la mizik, mé ou shant pa. Oui. É Mathias, li shant. Oui. Hein, Mathias, kan ou shant la, out bann mizik, sé koi, hein ? Sé Karen ki fé out mizik, i mix in ti pé ? Non, amoin, an fin de kont, mi travay avèk Kernois Label, ouais, Roman Staria. An fèt, li déplas ali, li vien shé moin, li amenn tout son matérièl, É sé de la nou fé le son. Ah, li anrozistré ou alor ? Oui. Ah, dakor, dakor. É out bann morso k'ou la ékri la, ou la ékri in bonpé, ou, hein, na dé troi morso aktièlman, néna bonpé de klip osi. Na donk in klip ki pas shé nou osi, ke nou va voir talèr a la fin de sèt émision-la, de sèt rankont-la, hein, mé ou parl bonpé d'amour dan out bann morso kan mèm, hein ? Oui. Sé sa vréman out leitmotiv, konm i di, sé sa vréman ki fé ke ou révèy tou lé matin ? Ben, oui. Ah, dakor. Ou yèm sa, hein ? É ou la pas se virus-la a Karen osi, parske Karen osi i yèm la mizik love. Ah, mi yèm tout. Ah, ou yèm tout. Oui. Ou yèm tout. Dakor, alor. Alor, Mathias, la shanson k'ou sa fé pou nou dan in ti linstan, i apèl koman ? Donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr. Hein ? Ou la ékri sa pou Karen, biensir, hein ? Mèm si pa vré, di oui, hein ? Ou ri, ou ? Oui. Ou la ékri sa pou Karen, na konbien d'tan ? Ben, an fèt, an réalité, le son, sé bann son ke mi fé, oui, lé pa ékri, an fèt. Ouais. Mi ariv, ben, le marmay li fé l'instru pou moin. É sé de la mi invant le son, an fèt. Ah, donk, ou na in mizik dabor, épi apré ou ékri lé tèks. Non, non, mi ékri pa rien. Ou ékri pa rien ? Non. Koman ou fé alor ? Ben, mi retien. Ou retien ? Mi kré in refrin dan mon tèt. É in kouplé ? É in kouplé, é sé de la mi retien tout. Ou retien tout. Ou ékri pa ditou ? Non. Ah, dakor, dakor. Ben, ou na in mémoir fénoménal, konmsa i di sa. Tout demoun i di amoin sa. Ah la la, bèl gayar sa alor, hein. É dan bann tèks k'ou ékri la, ou di amoin konmsa, k'ou parl de lamour, voilà, hein. Oui. Ou la inspiré, oubien sinon sé lézot ki di aou konmsa ke sa i fo mèt dedan ? Ben, an fin de kont, par égzanp, la, mi doi fé in proshin son, mi doi fé in proshin son bientô. Sé ke, bon, le marmay i apèl Roman, gro big up ali o pasaz. Par égzanp, li di amoin koman shoizi in modèl d'instru, ben, li fé pou moin par dèrièr. É an fin de kont, sé li l'instrumantal, i inspir amoin, an fèt. Dakor. An fonksion de l'instru, ou ékri, oubien, anfin, ou retien, ou fé dé tèks, ou fé in kouplé, in refrin, épi ou fé le bann morso. Nou va alé ékout aou tout de suit avèk se morso-la, Donn amoin ton kèr, hein. Zot dé, la, sur sèn, hein, tout de suit, sé in playback, hein, konm i di, in semi-playback, hein. Voilà, hein, néna in pé de la mizik, apré zot i shant dési. Lé bon, hein, Richard lé déza tout kalé, tousa. Nou sava dan in instan. Épi nou revien tout de suit, hein. Alé, à tout de suite. Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, si ou vé bien. Oh, Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, si ou vé bien. Oh, mon kèr i bat bat pou in tantine, ouais. Parfèt, èl na tout sak i fo. Pou moin, èl na zéro défo. É sé pou sa ke mi shant amoin alor. Tou lé zour, li lé dan mon kèr. Tou lé zour, li lé dan mon pansé. Toultan kan mi voi li pasé, ouais. Dan mon tèt, i fé ke rézoné, oui. Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, si ou vé bien. Oh, Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, si ou vé bien. Oh, non, pa sé anou sa, non, kinbé. Pou le rès, ou koné mi afol pa, non. É mi té zamé égal lézaz. Okinn té fé amoin sa té fé la. Zordi, moin la konpri ke sé ou mèm moin la bezoin. Ey, té Kafrine, donn amoin ton kèr, ouais. Prinsès, ma amenn aou loin. Kafrine, donn amoin ton kèr. Kafrine, donn amoin ton kèr. Donn, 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 donn. Kafrine, donn amoin ton kèr. Rienk aou ma bezoin. Kafrine, lé ankor la, toujour isi mèm a Bassin Labou, avèk DJ Mathias, avèk DJ Karen osi avèk nou, in. É zot dé, zot i èm de la mizik. Zot la koni, zot la koni azot dan la mizik ? Non. Non, pa dan la mizik. Non, pa ditou. É koman la mizik la arivé avèk zot dé konmsa la ? Ba, moin, mi té fé déza, an fèt. Moin toujour fé. Apré, ba, ma donn Karen pou éséyé, bin, sé de la. Karen, aou, kan ou la vi bann zinstriman, tout bann ti bouton i fo tourné, ala, pou miksé, pou fé DJ, tousa la. O dépar, ou la trouv sa in pé konpliké ? O débi, mi té fé sur lordinatèr. Ma komans dabor sur lordinatèr é apré ma la pas sur matérièl. Ah ouais. Mé kèl lé pli fasil, sé in ordinatèr oubien sur le fizik la, avèk tout lé ti bouton ? Lé dé. Koman i apèl pa lé bouton, sa, i apèl lé, koman i apèl sa, lé ti trik i tourn la, in ? Ouais, nou néna dé, nou néna soi kontrolèr DJ oubien standalone. Ah, moin, mi néna standalone, in tout an in. Tout an in ? Ah, avèk sa, ou gingn fé bonpé zafèr, koi. In ? Ouais. É konbien de platine, la ? Kat. Kat platine ? Oui, kat. Ah, ébin, voilà. Pandan ke inn i zoué, ou ékout lot. É ansuit, ou koné ke lekèl i va bien avèk lot. É la, ou miks lé dé pou fé an sort ke la shanson, le promié i fini, lot sa va. Bin oui, mé an fèt, amoin, kan sé moin ki miks, é amoin, mi néna in trik, sé ke mi lé malvoyan, an fin de kont. Mi rogard pa ditou mon ékran. Sé mon zorèy mi itiliz. Ah oui, ou ékout zorèy, in ? In ? Mé i fo bien ou koné koman i fo fé pou apiy sur le bouton. Bin, mi koné le kontrolèr a 100 %, é donk, ouais, an fin de kont, tout demoun i kroi ke mi gard mon konsol, mé an fèt, mi gard pa li vréman, an fèt. Ah ouais. I vé dir ke ou na lorèy mizikal, lorèy parfé, in ? Sétadir, ou koné bien égzaktoman kèl tip de mizik va avèk kèl tip de mizik. Oui. Èske kèlkefoi, ou rajout osi in ti pé léfé dedan ? Oui. Oui, ébin, mi néna in tonton, mi konsidèr kom mon tonton, é tonton Yannick, bin, sé li ki kré mon jingle, an fin de kont. Ah ouais, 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 ouais. Ah, in. Lé bon. É ou la fine fé dan dé soiré konmsa, dé gran soiré ? Bin, sé anou in ti pé, la, koi. Le pli gro zafèr ma miksé dan mon vi, sé an 2000, si, an 2020, 22, a la fin de 2022, la Villa Club. La Villa Club ? Ah, dakor, ouais. É sé in ékspérians, sa, de miksé la Villa Club a Saint-Gilles ? Bin, la toujour été mon rèv de voir sété koi in kabine de DJ. Donk, li donn a bébé la, la mèt tout an plas pou ke mi miks laba. Ah, dakor. É apré, bin, la Villa Club ma fé Kréol FM. É li navé in lémision avèk Alex Casales, le dimansh aprémidi. É apré, bin, la, mintnan, défoi, bin, mi lé avèk Ti Paul, é dan le véso, mi sa miksé avèk li. Mé apré la, mi vé alé le plis vèr du koté studio, an fin de kont. Ah, dakor. Fé le son. Fé le son. In ? Ou fé sak i apèl dé mixtapes de... Non, shanté, an fèt. Shanté konplètman. Mi vé shanté. Shanté konplètman. Nou la vi aou shanté talèr, nou va revoir aou shanté tout de suit dan in nouvo klip, la. Le dernié klip, i apèl koman, sa ? In, le klip, in klip, la. Le dernié ou la sorti, i apèl koman ? Bin, Dar mon ton kèr. Dar mon ton kèr. Bin, lé bon, nou va regard ali tout de suit, alor. Lé bon ? In ? An tou ka, nou té kontan d'avoir azot isi. In ? É out shofèr, li va arivé dan in instan, parske ou la di ali 6 èr, li vien. In ? 6 èr, sa arivé, néna in instan. Sé pou sa ke mi libèr azot. É mintnan, zot i koné shomin, zot va konèt koman i fo fèr, in. Pa bezoin de mèt le Waze, in, parske isi, i fo mèt le Waze, tap Kanal Austral, é apré, i ariv dirèkteman, in. Mé zot, zot la konèt koman i fo fèr, parske zot la pri dot shomin, in. An tou ka, mèrsi bokou, Karen. De rien. De rien. Ouais, mèrsi bokou. Té pasian tout laprémidi, nou la atandu, parske navé bokou de moun zordi, in. Mèrsi Mathias, in, DJ Mathias, in. Oui. É pi apré, nou va retrouv in proshèn foi kan nora dot morso konmsa, ou apèl anou, pi ou vien fé in ti tour voir anou, é ou vni shant in ti pé ankor pou nou. Karen pétèt va shant in ti kou la proshèn foi. Kisa i koné ? Ou shantré in ti kou la proshèn foi ? Non, sa, sé pa mon pasion, sa. Sé pa pasion. Non. Ah, ou sé ke miksé ? Oui. Ah, dakor, alor. Mé an tou ka, lé bien, alor. Nou regard se klip-la, Donn amoin ton kèr, é pi apré, nou retrouv in proshèn foi. Lé bon ? Ok, mèrsi bien. De rien. Merci Richard, comme d'habitude, qui était à la technique avec nous. Et puis après, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, souplé bien. Oh, Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, souplé bien. Oh, mon kèr i bat, bat pou in tantine, ouais. Parfèt, ala tout sak i fo. Pou moin, nana zéro défo. É sé pou sa ke mi shèt amoin alor. Tou lé zour, li lé dan mon tèt. Tou lé zour, li lé dan mon pansé. Toultan kan mi voi li pasé, ouais. Dan mon tèt, i fé ke rézoné, oui. Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, souplé bien. Oh, Kafrine, donn amoin ton kèr, rienk aou ma bezoin. Kafrine, donn amoin ton kèr, souplé bien. Oh, non, présé anou, sa na okin dout. Pou lo rès, ou koné mi fol pa, non. É mi té zamé égalé sa. Okinn té fé amoin sèt éfé la. Zordi, moin la konpri ke sé ou mèm moin la bezoin. Ey, té Kafrine, donn amoin ton kèr, ouais. Prinsès, ma amenn aou loin. Kafrine, donn amoin ton kèr. Donn amoin ton kèr. Kafrine, donn amoin ton kèr. Donn, donn.